Shalom, bien-aimés dans le Seigneur Jésus-Christ et bienvenue dans cet enseignement de ce jour. Aujourd'hui, je suis heureux et content de partager avec toi sur ce thème. Il se fait un bruit qui annonce tes bénédictions. Je prie que pendant ce partage, tu sois rempli et béni de la parole de Dieu et que tu sois capable de discerner les temps, les signes, les moments qui annoncent la vague de bénédictions qui viennent dans ta vie dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Je voudrais commencer ce partage par rendre le témoignage au travers duquel j'ai été inspiré à donner cet enseignement. En effet, en 2011, lors d'une convention internationale, l'un des orateurs bénissait l'assemblée par des paroles prophétiques. Et l'une de ces paroles qui me marqua fut « Tu écriras les livres ». Bien-aimé, j'avais tellement été touché par cette parole qui semblait s'adresser à moi personnellement, que j'ai commencé à travailler pour rendre cela visible. En plus, j'avais souvent eu l'habitude d'écrire dans mes cahiers de lecture biblique ou de méditation des phrases telles que titres, car je me voyais souvent en train d'écrire des livres un jour pour aider les autres. C'est comme cela que, sans expérience dans la rédaction des livres, je me suis servi d'une de mes études bibliques sur la vie de Daniel en 2008 pour faire des interventions dans des séminaires chrétiens entre 2013 et 2014. Et le Seigneur nous a inspirés et c'est le contenu de cet audio, d'une de ces interventions, qui me donna l'idée d'en faire un livre. Lorsque j'ai partagé le contenu qui avait été transcrit à mon directeur académique de l'école de missiologie, parce qu'en ce temps-là, je faisais une formation en missiologie, il m'a dit « Fais-en un livre ». Et là, pour moi, cela a résonné en moi comme la deuxième confirmation que Dieu voulait que j'écrive pour sa gloire. C'est ainsi qu'il me connecta à une maison d'édition qui a fait l'évaluation de contenu ainsi que le budget. Mais je n'avais pas d'argent, j'étais coincé. Donc ce que j'ai fait, c'est que j'ai mis le manuscrit dans les archives et lorsque je suis arrivé en Ouganda, j'ai commencé à travailler pour faire les corrections dont l'éditeur avait parlé. Et c'est comme ça que le 5 mars 2016, je fais publier le livre sur Amazon. Et en 2017, le livre est imprimé au Cameroun. Et en 2018, juillet 2018, la version en anglais est publiée aux États-Unis. En octobre 2018, c'est la suite, mon deuxième livre a été mis à la disposition des lecteurs en version e-book, c'est-à-dire la version digitale de mon deuxième livre. Et 4 autres livres ont ainsi suivi pendant l'année 2019, c'est-à-dire qu'en 2019 seulement, 4 livres digitaux ont été publiés. Bien aimé, en plus de ces livres, le Seigneur m'a conduit à écrire plus de 200 contenus dans le domaine professionnel et chrétien au travers de mes blogs et des revues. Et ma prière est que par la grâce de Dieu, ces contenus ou ces livres, au fur et à mesure, soient mis à la disposition du corps de Christ et des communautés pour faire avancer le royaume de Dieu. Alors, la question est celle-ci. Pourquoi la parole prophétique que j'avais écoutée en 2011 est devenue réalité? Qu'est-ce qui s'est passé pour que, ayant entendu une parole prophétique qui disait « Tu écriras des livres », aujourd'hui j'en suis à avoir écrit des livres en copie physique comme en copie digitale. Et pour toi, comment est-ce que tu peux faire pour transformer une prophétie en une réalité? Et jusqu'à quel niveau est-ce que tu peux vivre une promesse de Dieu que tu as reçue dans la parole de Dieu? Donc, pendant le partage d'aujourd'hui, que je vais faire en 2 grandes parties, en appuyant sur la vie d'Élie et de celle des prophètes, je vais humblement te partager ce que j'ai appris des Écritures. Si tu veux en savoir plus sur comment reconnaître l'authenticité d'une prophétie, je t'invite à lire mon e-book sur mon site web www.seedforfuturepublisher.com. Lis mon article de la parole révélée au réveil spirituel. Demeure abondamment béni et reste connecté pour la première grande partie de notre thème qui sera intitulée « Les exigences de l'enfantement de la prophétie ». Bien-aimés, nous lisons dans 1 Roi 18 du verset 41 au verset 44. Et Élie dit à Akab, « Monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. » Akab monta pour manger et pour boire.
Mais Élie monta au sommet du Carmel, et se penchant contre terre, il mit son visage contre ses genoux et dit à son serviteur, « Monte, regarde du côté de la mer. » Et le serviteur monta, il regarda et dit, « Il n'y a rien. » Élie dit 7 fois, « Retourne. » À la 7e fois, il dit, « Voici un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme. » Élie dit, « Monte et dit à Akab, attelle et descends, afin que la pluie ne t'arrête pas. » En peu d'instants, le ciel s'obscurcit par les nuages, le vent s'établit et il y eut une forte pluie. Bien-aimés, dans ce cas, on voit qu'Élie avait reçu la prophétie de la pluie. Voici ce que Élie fit. Je l'ai mentionné en 5 points à partir du texte biblique que nous avons. Élie dit à Akab, « Monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. » Akab monta pour manger et pour boire. Bien-aimé, l'attente d'une prophétie ou d'une promesse se fait dans les actions de grâce, la louange, l'adoration et le repos. C'est ce que nous lisons dans Luc 24 au verset 52 à 53. Lorsque les disciples ont reçu la promesse de la descente du Saint-Esprit, la Bible déclare qu'ils sont allés se réjouissant et célébrant le Seigneur. Plusieurs commettent l'erreur de s'arrêter à ce niveau et s'oublient dans les célébrations et les bonnes paroles et d'autres. Il existe aussi une dimension assez confuse aujourd'hui. De ceux qui pensent qu'en tombant ou en s'écroulant, cela démontre la puissance de la prophétie. Ce qui vient de Dieu, bien-aimé, nous poussera à le célébrer et à l'adorer. Et cela pourrait même être inconnu de ceux qui nous entourent. La deuxième chose que Élie fit pour amener à réalisation la pluie qu'il avait reçue prophétiquement, c'est que Élie se mit en position d'enfantement pour amener à l'existence dans la prière la promesse de Dieu. La Bible déclare que Élie monta au sommet du Carmel et, se penchant contre terre, il mit son visage entre ses genoux. Bien-aimé, après une prophétie, c'est le moment de se retirer pour prier davantage. Il est capital de prier en s'appuyant sur la parole de Dieu pour rappeler à Dieu ses promesses et la confirmation biblique de la prophétie. Malheureusement, quand beaucoup reçoivent les promesses de Dieu, ils deviennent passifs et se laissent décourager par les experts en critique ou le doute, ce que moi j'appelle les Sambala et les Tobija. Si le Seigneur t'a appelé pendant tes moments de dévotion et que cela est confirmé par un serviteur de Dieu ou quelqu'un d'autre, frère, sœur, retire-toi et prie, prie et prie sans cesse. Bien-aimé, la prophétie a été donnée pour que tu te mettes à genoux devant Dieu et non que tu en fasses le sujet des causeries, de vantardises et de comparaisons. Bien-aimé, la troisième chose qu'Élie fit pour amener la prophétie à réalisation, c'est qu'il persévéra jusqu'à 7 fois dans la prière. Élie dit 7 fois retour. La Bible déclare dans Jacques 5 du verset 16 à 17 que Élie pria avec ferveur. La persévérance dans la prière en se rassurant d'avoir investi la moindre opportunité pour prier pour le même sujet. Souvenons-nous de la parabole de la veuve et du juge inique dans Luc 18 du verset 1 à 8. Cette parabole nous enseigne que la veuve persévéra et insista parce qu'elle savait qu'elle avait besoin de voir Dieu agir dans sa vie. La persévérance dans la prière est une des clés pour la prière victorieuse. Il s'agit aussi de prier en diversifiant les versets bibliques qui parlent de la même promesse. Cela encourage, fortifie et motive beaucoup lorsque le doute et le découragement veulent s'emparer de nous. La quatrième chose que Élie fit pour amener la prophétie à réalisation, c'est qu'il observa le signe de la pluie, le nuage en forme de paume de main. La Bible déclare qu'il dit « Voici un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme. » Dieu enverra toujours une confirmation, soit par une autre personne, un autre verset biblique, un événement
un changement de temps, des saisons ou des circonstances. Bien-aimé, le moindre signe allant dans le sens de la réalisation pourrait être considéré comme la manifestation proche de la prophétie ou de la promesse de Dieu. Enfin, Élie fit la cinquième chose. Il donna des instructions pour gérer l'exaucement. Il dit à Akab, attelle et descends, afin que la pluie ne t'arrête. L'obéissance de Akab l'a protégé d'être arrêté par la pluie. Dieu demandera toujours que nous vivions une vie d'obéissance afin de jouir du moment de l'exaucement. La désobéissance pourrait même faire de l'exaucement un fardeau ou être considéré comme un blocage. Par exemple, prier pour le mariage et quand le futur conjoint est là, on cesse de marcher dans la sanctification et le projet de mariage devient un fardeau au lieu d'une réjouissance. Ou encore, prier pour un emploi et quand on a une première offre, on cesse de chercher le Seigneur pour se focaliser sur l'emploi. Puis quand on a le travail, on se plaint de tout. Pour récapituler, nous dirons que pour amener la prophétie biblique à réalisation, il faut se réjouir, il faut se mettre en position d'enfantement pour prier, il faut persévérer dans la prière, il faut également observer le signe de l'exaucement au travers des circonstances et des événements afin de mieux prier. Et enfin, il faut marcher dans l'obéissance afin de créer l'environnement favorable pour la manifestation de la bénédiction divine. Dans la deuxième partie de mon enseignement, j'aimerais partager un point que beaucoup de chrétiens ignorent ou alors qui leur échappe. C'est ce que je vais appeler la face cachée de la réalisation des prophéties et des promesses de Dieu. Bien-aimés, nous lisons dans 1 Pierre 1 du verset 10 à 11 que les prophètes qui ont prophétisé touchant la grâce qui vous a été préservée ont fait de ce salut l'objet de leurs recherches et de leurs investigations, voulant sonder l'époque et les circonstances par l'Esprit de Christ qui était en eux et qui attestait d'avance les souffrances de Christ et la gloire dont elles seraient suivies. Beaucoup pensent que les prophètes sont des visionnaires passifs qui disent juste des paroles inspirées. Ce texte de Pierre nous montre que les prophètes travaillent dans le secret pour se rassurer que ce qu'ils croient avoir reçu de Dieu est effectivement la parole de Dieu. Que ce soit le ministère prophétique ou le don de prophétie, ils sont accompagnés d'un prix à payer au travers du temps investi dans la recherche et les investigations. En suivant l'exemple des prophètes, on devait être prêt à payer le même prix pour amener les promesses de Dieu et les prophéties divines à matérialisation. Bien-aimé, je te donne ici 2 secrets qui vont révolutionner ta relation avec le Seigneur, dans ta façon de recevoir les promesses, de recevoir les bénédictions et de te rassurer qu'elles deviennent réalité dans ta vie. C'est un processus qu'ont suivi les prophètes. Ce sont les processus que suivent les prophètes de ce jour et tu peux t'en approprier afin que cela devienne réalité dans ta vie, afin que les promesses de Dieu pour toi deviennent pratiques, réelles, vivables et que tu aies un témoignage glorieux à rendre au corps de Christ dans ta famille, dans ta communauté, dans ta nation et dans les nations dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Le premier secret pour amener une promesse de Dieu à matérialisation, une prophétie à matérialisation, basée sur le texte de Pierre, c'est de faire des recherches sur les prophéties reçues et les promesses de Dieu. Dans 1 Thessaloniciens 5 du verset 20 à 22, la Bible déclare d'examiner les prophéties, de garder ce qui est bien et de rejeter ce qui est mauvais. Et deuxièmement, il faut faire des études bibliques dans la prière et le jeûne. Cela va saturer ta pensée de la parole de Dieu. Et très souvent, le Seigneur te donnera même des visions, des révélations sur l'exaucement de la prière et de la prophétie. Le deuxième secret, bien-aimé, c'est de faire des investigations. Les mages d'Orient avaient vu l'étoile disant que Jésus est né. Et ils ont suivi le signe qui les a conduits jusqu'à Jésus-Christ. Bien-aimé, fais pareil pour les promesses de Dieu et les prophéties. Va sur le terrain, pose-toi des questions, fais des recherches, rencontre des personnes, lis des livres, fais des études bibliques. Regarde tout ce qui te connecte à l'aspect visible, réel de comment est-ce que la prophétie sera lorsqu'elle va se réaliser. Prie, jeûne, mais connecte-toi à la réalité.
on peut aussi apprendre de la vie des autres personnes qui ont été bénies dans ces domaines. Et si c'est un domaine dans lequel tu es pionnier, alors tu peux rechercher les témoignages des pionniers et comment ils ont fait pour avoir des percées dans la vie chrétienne, des percées dans leurs affaires, leurs projets et leurs ministères. Peut-être on n'aura toujours pas besoin d'aller dans les endroits physiques où on peut avoir des éléments pratiques. Mais l'attitude intérieure est celle de rechercher des éléments concrets et pratiques qui nous connectent dans un contexte où nous nous imaginons en train de vivre la prophétie. À quoi est-ce que cela ressemblera? Bien aimé, je peux terminer cet enseignement en disant que beaucoup de prophéties et de promesses de Dieu ne se manifestent pas par manque de consistance dans les investigations, dans les recherches, centrant la prière et le jeûne pour les promesses de Dieu. Nous sommes dans une génération où non seulement plusieurs prophéties sont à questionner, mais en plus, très peu de personnes, après avoir reçu des prophéties, s'investissent pour se rassurer que cela se matérialise. Cela avait pris 7 ans à Élie. Pour toi, cela pourra prendre 7 heures, 7 jours, 7 semaines ou 7 années. Comme pour moi, cela m'a pris parfois 12 ans pour que certaines prophéties deviennent réelles. Bien-aimé, si tu as été béni par cet enseignement et tu aimerais partager avec moi les prophéties que tu as reçues et qui sont devenues réelles dans ta vie, je t'invite à m'écrire et à partager avec moi pour que nous puissions le divulguer dans le corps de Christ et que beaucoup soient bénis. Merci bien-aimé d'avoir écouté cet enseignement. Je t'invite à t'abonner à ma chaîne YouTube et à cliquer sur cette cloche pour recevoir de futurs enseignements. N'oublie pas de partager cette vidéo dans tes réseaux afin d'encourager plusieurs à prier pour voir les promesses de Dieu se manifester dans leur vie. Demeure abondamment béni. Shalom, Hervé Ngaté.